Orta seviyede bir tekme Doğan. Sağ sol kombinasyon denemesi, bir cep geldi. Alçak tekme yine. Buğrahan. Sol kroşe Buğrahan. Diz darbesi. Doğan Yıldız, hakem araya girdi. Yüksek tekme. Doğan Yıldız. Sol kroşe Buğrahan. Çok etkili bir sol kroşe geldi. Spinning backfist rakibin omzunda kalıyor. Dış tarafa alçak tekme Buğrahan. İç tarafa alçak tekme Doğan. Sağ sol kombinasyonu. Seri yumruk denemeleri orada Buğrahan'dan. Gardın arasından yumruğu buldu Buğrahan. Daha iyisini bekliyorum diyor Doğan'a. Sol direk geldi şimdi Doğan'dan. Sol kroşe, sağ kroşe. Ama şimdi sağlı sol yumruklar. Hakem girdi araya. Doğan Yıldız iyi iş çıkardı. Çok net yumrukları var. Yine sağ kroşe çok net Doğan'dan. Bir sağ kontra geldi Buğrahan'dan da. Yarısını tamamladık ilk roundun. Spinning backfist, geriye çekiliyor Buğrahan. Sol direk. Orta seviyede yumruklar. Bu arada kasaya gelen bir darbe Buğrahan'dan. Biraz zaman tanıyor ona hakem. Şimdi tarafsız köşeye gönderdi. Kaldığı yerden devam ediyor mücadele. Yine kırışma anı, yine tehlikeli anlar bunlar. Rakibini kendine doğru çekme uyarısı hakemden Buğrahan'a. Seri yumrukları var Buğrahan'ın. Sarılıyor şimdi Doğan. Son 30 saniye ilk roundda. Diz darbesi geldi Doğan'dan. Evet, daha önce uyarmıştı. Doğan'ı 1 puan düşürdü Doğan'dan. Fikret Hocam, nasıl buldunuz bu kararı? İsabetli bir karar. Genelde sporcularımız kickbox, diğer Muay Thai branşlarına alıştıkları için yasak olmasına rağmen yine ister istemez tutuyorlar ama biraz bir iki müsabaka gösteriyoruz ama artık ceza vermek zorundayız. Evet, Doğan'ın 1 puanı düşüldü. Bu işlerin durumunu değiştirebilir ama şimdi Doğan'ın yumrukları var. Buğrahan kendini savunmaya çalışıyor. Ve ilk round tamamlanıyor. Yani şu boyun güreşi hareketinden bahsediyoruz. Evet. Tutma ve ardından da diz darbesi. Muay Evet. Thai'de tabii ki en çok kullanılan Kickbox. teknik ama kickbox'ta bu yasak. İşte diz darbeleri burada, yani tutup o diz darbeleri yasak. İlk roundun önemli anlarını da sevgili yönetmenimiz ekrana taşıyor. Burada çok net sağlı sol yumrukları var Buğra'nın. Yani bir süper basket ama bir hayli kaliteli bir maç. Çok kaliteli maç, evet. Hazırlanmışlar haliyle, yani belli. Zaten genelde bütün maçlar çok kaliteli ve güzel geçti hakikaten. Gerçekten öyle. Üç roundluk bir mücadele ve şimdi ikinci round başlayacak. Siyah şort